Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo italawas ana pauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Padasan ta mama ti mapan agtrabaho ijay syudad? Wen kayat kumutimapan ag trabaho ijay. Ngam, awan mo kadwak amapan. Kayat mo ka di ta mapalta? Ibagak pa'y ka ni Apong nga adda kadwak. Tapno palubusan na. Ibagam atulungam to ida, no addan to sweldom. Talaga akas tanto ti ibagak. Marigatan nga minin nga agtrabaho iti bangkag. Talakay dan. Dakkel atulong kadakwada, no addan to trabaho. Malagipyo ka din ni Zenny agayem ko, Apong? Apay ka dahil ni Senay. Malagip ko ata sa anak paimot nga agkabaw. Agkuyog kami kano amapan ijay syudad. Agbiro kami iti trabaho mi ijay. Imbag no saan ka may sagmak iti syudad, apaw. Sapay napintas ka. Sikati kapintasan dito'y barangay tayaw. Dakkel akon, Apong. Saan akon nga ubing abasit? Saan lang nga ubing ti may sagmak? Uray agtutubo wano nataengan. Agtalak tayo ka ni Apo Diyos, Apong. Iso apalubusan na kon. Dakkel atulong kadata no agsweldo ak. Saan tayo amarigatan? Anyati ko na ni apong mo. Umanugot ka din agpasyudad ta? Idida mo, di na kayat. Ngam inlawlawag ko kankwana adakkel atulong kada kami no addan ton trabaho. May mayat matlaeng no addan trabahom. Ngam ti dua kayo laeng agtrabaho iji bangkag. Day nga rutim bagak kankwana. Imanugot. Tanakapsot nga minen nga agarado iji bangkag. Kaano tangarod nga agpasyudad? Inton bigatan Padasan tati agaplay iti kailoklokat a hotel ijay. Nakitak mo't dyan post da, akasapulan da ti crew iti dayjay akabarbaro a hotel. Wen, kunana iti post nga uray saan kano a college graduate. Basta kayat na lakit di ti ag-training. Day ti mayat, ta saan tamat nga ro da college graduate. Itataawanan ni Papam. Masapul nga ituloy mo amin at trabaho iti kumpanya. Sika ti mangimanihar iti negosyo ta. Bakit ako naimbag ko no awan sakit ko. Un mama, saan ko abaybay ang tinegosyo? Nasayaat, masapul asaan ang mabangkrap. Nabayag ang negosyo mi ka ni Papam dayjay. Ikagumaak mama. Rumbang lang. Sika laang ti anak mi. Kat sika laang ti talkag. Mapanak nga rodon mama. At dapay meeting mi kadagiti staff ti kumpanya. Kumusta ti minasan? Awan pa'y mo ti report ti open pit department. Addan report da, sir. Inkabil ko dita may sa drawer. Addamat ang report ti underground department. Kat ti motor pool department nga. Igda ka rin ton madamdama, sir. I-check da kano pa'y amin na makina kan luglugan amar-aramat iti kumpanya. Masapulasaan ko apaayan ni mama. Amo mati ugali ni mama. Di manding launay. Relax, sir. Lumakay ka adagos no kasta. Ay, sapay baruak pa'y mat nga rod. Wani nga rod, sir. Apay, awan ka di pa'y nasirpat mo, sir. Imbag ta naalatadwa dito'y hotel na nagaplayan ta. Wen nga rod. Uray para dalos kan para kupin kadagiti tuwalya, ulas kan punda, okay lang. Iso na lang, ta under training ta pa'y. Basit pa'y ti sweldo, ngam inton malpas ti training, ngumatun tumatlaang ka no. Ano santan Ta saan tamot nga rod nakaturpos iti kolehyo. Nakitam ka din tinaglawa a restaurant, di ta baba? Nakita.
Kung natay may sa akadwata dito'y apakaang-angayan ka no ti meeting. Wenno function hall dayjay a restaurant. Babak ng lakit di ti mapmapan iti dayja restaurant. Lakit di Naapapan amin at tugaw kan lamisaan. Iso at talaga ababak ng ti mapmapan ijay. Good morning, sir. Adto ti report ti Motor Pool Department. Good morning. Ikabil mo pa hindi talamisaan ko. Tadapay meeting ko J-Class Hotel. Saan nyo kadi ang masapol ti sekretarya iti meeting, sir? Addaak lang dito Pakisimpalangan dagiti papeles iti lamisaan ko. Diyo kadi kayat nga addamot kadwayo amapan iti class a hotel, sir? Ladingitak, nga mabit kami lang ijay. At dapay sa bali apapanak, kalpasan ti meeting ko ijay. Ala, mapana ko na. Sayang, di naktumot inkuyog. Nagmayat kat kuman ti makikuyog iti nagtaer a boss. Oh, apa yan? Kasla agim imagine ka. Tumangtangad ka ma, dita bobi dati opisina. Nakaisem kan agtantanamitim ka. Saan mo ta? Kinitak laeng di nagtaray nga alutiit. Ay, imbang pa nga ron di alutiit, tadamang talyaw abalasa. Di mo ko na nga awan ng talyaw kan kabalasang. Ah, oray, adamang talyaw kanyak. Awanan na ita, tadamot na nasawak. Anya kumangay no addamang talyaw kan ka. Talyaw laeng mo. Kumaa no ibagada nga inayon mo idang asawaan. Ha? Sumraktan iti elevator, tamapantag dalos iti basement. O sige, mabayag mo't ngamin no bumabata babaan iti agdan. Kakaysuna saan aparit ti elevator. Si Mardang ti elevator iti umuna a floor. Ada umunad. Ang mga no agturong mat ijay basement apapananta. Nagtaer alalaki ti umunan. Nakadisente kan, nakakurbata pa'y sika. Tangiwat mo. Kababain no mangag na ka. Imisam ang nakakita kan ka. Sana suplado. Umisam kamat Siyak ni Jake, anya ka di tinagan nyo, napipintas asan yata. Nox! Sanyata ka no? Manmanok ang mga ganday taabalikas. Sanyata! Saan mo ka di akayat ti sanyata? Miss lang nga Ruden, no day tati kayat yung ayawag ko kada kayo. Naglukatan ti elevator. Ay, rumor kami, tagdalos kami pa iti CR dito'y basement, sir. Rumwarak maten alangan nga agyanak dito yung ti elevator. Nagtaer ti kagindan ta iti elevator. Saan ka di? Uray nagtaar. Ta saan ta apulos ang maikarikan kwa na. Madlaw abak nang kandi adal. Itsura na laangan. Nga madlaw na singpat. Imisam ba di nakita na ka? Mas daawak mat nga rod. Medyo imisamakmat. Nga mababain na kitay. Eh? Love at first sight samot daytan. Ay, ibagam ti agpayso. Tapno saan ko nga arapa-apon nga agpaarimak to. Sika talaga. Kalukwan ti among. Oh, sana kalukwan. Pudno laang ti bagbagak. Amumat kanya kon. Sa anak nga ipokrita. Saan ka di anasaya at ti resulta ti meeting nyo, sir? Kasla nakaununag mo ti pampanunutin nyo. Kwa. At dala nakita ka napintas a balasan, ijay nakaangayan ti meeting. May sakadimot nga owner iti korporasyon, sir. Saan? Diyan ka mo. No kunayo anak meeting. Sigurado anang nga tumot ti saad na iti pagtrabtrabakon na, sir. Saan ang meeting? At da ijay hotel ang nakaangayan ti meeting. Staff ka di ti hotel, sir. Diyan ka mo Basta, napintas sa babae. Simple ka na
Uray awan makeup na. At daatiwan na anak ka makeup a babae. Uy, talaga nga rin na pintas no kasta, sir. Ngamnay, sabalin sa dayta na. Ha? Nangakuti saritaan nyo ken ni sir. Anya nga tatinagan ti babae a dinakamat na. Dahit atisan ko nga mo. Damagam kan ko na. Angam, apay akas masuron ka. Saan mo? Anya nga tati trabaho tinasao a babae. Saan ko man na masong batang dahit sa ludsud mo. Amang ano, pati ni sir kat di na payam mo. Apay anada kamat ni sir deje a babae. Panag ko na kat nakayawan ni sir kin ko na. Sigod kat sana kas jeti kinaseryoso na nung may papaniti babae. Saan ang mabalin nga ibang ina iti sabali a babae ti atensyon na. Addaak lang arudan dito'y. Apay adinak makita. Apay amay kulkulang ka dito'y boarding house ta. Saan mat Apay kuma ama ikulkulengak ako nam. Jay samat lalaki iti elevator ti pampanunutam. Anya ka di tayo timbaga na anagan na. Saan mat Jake, kano tinagan na? Uy, kunakon kat, iso ti pampanunutam. Ang sa bagay, uray siya kat pasaray malagip ko ti panagisem na. Nagtaar si ka. Adda kano VIP meeting da, ijay nga aldaw. Iso nga imbagada, ang mapantaag dalos ija CRT basement. Agkat-gatang kakade ti chika o basan. Ada bunga di chika o di arubayan ti balay. Ngam, jak makapuros. Amin ang klase ti protas, kat gatangag, amalakay. Mapan kuntong matilako ijay syudad. No, ada ko maumay mang puros. Ipapuros mo ta agatangam. Awan mat ngamin nililibet a para puros. Nalaing nga umuli da ijay. Narwam ngamin nga umuli. Manipod ubing da. Iso ti para uli yo idi. Wan nga raw. Awan ngamin lisyan na trabaho. Nagagait nga ubay. Ala, ta umay kamin to ijay, amalakay. At danto kadwak a para uli. Imbag ta naira na nakita ka dito ruwar ti pagtrabahuam, balasang ko. Saan akon nga umunagpay nga agdamag. Anya ka diti gagarayo, nana. Kinidaw ngamin ni apong mo, nga itit ko kano da ito'y chiko kan ka. Inla ko na ngamin kanyak, tibungan na. Panawon gayam ti chiko ita. Nasamit da ito at chiko iji arubayan mi, nana. Wan, balasang ko. Tasyakmat nga ro tinanggatang itibunga ti chiko ni apong mo. Sige, alaang mo, tamapanak matan. Agyaman ak unay iti panangidanon nyo iti bunga ti chiko, nana. Awan anyaman na, balasang ko. Kagap-gapom lang iti opisina ng rumwar ka manan. At the appointment ko ita, mama. Agkita kami iti may sa hotel. Ang mga nuijayak ton hotel ang maturong iti rabi eh. Iyunay-unay ko kan ka. Asaan pa'y amabalin ang makisinarak ka iti babae. Makaistorbo iti biyag mo dayta. Ay na, mama. Sa anak mo nga ubing. Uray pa'y, ang mga makatumpong ka iti babae amang bankrupt iti negosyo. Nang runa no rupat kwarta day jaya babae. Saan a babae ti kasinarak ko, mama? May sa negosyante. Nasaya at matno kasta. Ngam, masapul atong palom amin apagayatak, Jay. Iti da ito nga edad ko. Kaya't pailang ni mama at ang lang ti desisyon ko. Tilaan kayat na ti masursurot. Adaan ka mo iti husto nga edad, sir? Awan pulos ti bukod ko apangedang. Ibaga na nga ikatan na amin akarbangak iti negosyo. Amin na credit card ko. Ipa-freeze na. Awan pulos mabati kanyak. Ay, dahil tati narigat, sir. Agmay-may sa kamot nga anak. Apay nga stricto na kakit din.
Jakman amo. Kasla ak robot. At ikayat dalaeng ti matungtungpal. Miss, mabalinta ka diti agsarita? Ha? Saan pa'y analpas ti Jutek, sir? Agungot ti boss ko. Ha? Mabalin ka di mat dayta? Nabayag kami na parokyano daytoy a hotel. Kanayon ming aramatan ti function hall. Di nak mabalin na paayon ti boss mo, itikid daw ko. Kidaw mo? Anya ka di tigagaram kanyak. Di na kumasingaan, sir. Nababaak unay, tapno ikam iti oras mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsakot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, marigrigat ti adda pa nagbiag da Lilibet. Isu asimrag akro iti may sa hotel kan restaurant ijay syudad. Akadwa na ti gayem na ani Zenny. Iti sabali a bangir, baknang da Jake. Ngem mata pobre, kan naturay launay ti inana. Idi nakita ni Jake ni Lilibet, iti hotel a pagpapayan ni Lilibet. Adda na isang sangayan, anarik na ni Jake. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napuluhan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Nabayag kami na parokyano daytoy hotel. Kanayon mi nga aramatan ti function hall. Di nak mabalin na paayon ti boss mo itikid daw ko. Kidaw mo? Anya ka di tigagaram kanyak. Di na kumasingaan, sir. Nababaak unay, tapno ikam iti oras mo. Kayat ka lang matama kasarita. No kayat mo, agtrabaho ka iti iman manihar ko akumpanya. Ha? Adan trabaho, sir. Anya ka di tinalpas mo, taibirokan ka iti nangat-ngato at trabaho iti kumpanyami. Kumpanyayo, sir? Saan na ka may kari iti kumpanyayo? Taawan tinalpas ko. Marigrigat kami lang amin. No awan nalpas mo, apay nga rod, nga damat trabahom dito'y hotel. Nasaya at da ditoy. Tauray awan nalpas ko. Pinag-training dak nga imo na, sir. Sige, tadapay papanak, sir. Nag-check-in mat dito ay dyan nataar nga agnagan iti Jake. Imbaga na, nga ipakadanak ka ni boss. Tagsarita kami kano. Ang sa anak ngay manugod. Loka, agpraktikal ka mat ali, Libeth. Lisyam kit din, tinasaya at kumaagasat mo. Saan mat nga rod asigurado? No seryoswan nak. Amangan nulokwan naklaang. Kasta ka ta? Ngam na da pa nagayat mo kan kwa na. Nakisarita ka laang kuma. Nabain nanak, ididinamag na no anya tinalpas ko. Taibirukan na kano iti trabaho iti kumpanyada. Nabainan? Apay, linais na kakadi? Uno adda iti tono na, timang lais kan ka? Saan makit di? Ada lang amin amak ko. Good morning, miss. Ag-check out akon ito hotel. Ngam jak pa'y amo tinagan mo. Mabalin ka di ama amo tinagan mo? Lilibeth tinagan ko, sir. Apay ka di akayat mo, amaamuan. Sino ako maapagtaktakam iti oras mo? Uray sino ka man. Napatag ka kanyak.
Saan nagapu iti adal? Kwarta, uno ka sasadi ti biyag. Ha? Pudno ka di day ta ibagbagang, sir? Sa anak nga gululbod, Lilibet. Pudno ti ibagbagag. Mabalin ka di nga ipakada kayo iti gayam mo. Tayin tayo biit agpasyar. Kaya't yung asawan? Kadwata ni Zenny, sir? Una, masigurado ka saan ka nga umanugot no duwa talaeng. Ibagakpay ka ni Zenny, no kayat na, sir? O sige, agpanunot kayo adwa, tagsubliakin ton malam. At dapay aramidak iji opisina. Ken kasaok pa'y tibusyo. Anya di ko na, isurot nak iti pa nagpasyaryo ka ni Sir Jake? Iso tinang ibaga nga awisan ka. Ngamin, Jack kumakayat ti agpasyar akadwak ni Sir Jake. Anya ko matidakas na, kat pasyar laeng mat. Wen, kunamkit din ata mayat kan. Adak ba't asyapi ron? No adda mading aramidan na ka, mabalin ko apang uran. Igaraw mo lata ti style mo ijay away, Zenny. Layatam iti pang ortimang loko kan ka. Ay, saan nga agbalin kanyak ti loko a tao? Numang loko da, pang-or ti katukad na. Iso aginuyugoy nak anagadal ta idi iti arnis. Idi adda nang isuro, ijay lugar tayo. At da pa nakita amalan. Kat sikat ti agbati dito opisina. Uy, itaman pa, sir. Ha? Sabalin sa tibayin laba ko na da. Si Kamat, tangihiwat mo. Awan mo't ni mamam dito yung makangag ko ma. Makamukan na. Sikan ti mabati dito opisina. Sige, sir. Good luck. Sapay ko mata, naragsak kayo ti dayta ako na malilibet. Sapay ko ma. Ang mga numadidye kadwa na ti makipasyar. Kat sigurado, di namat kayat ngagpasyar. Tamasapol na paigayam ti chaperon. Asino ni Lilibet? Kanapay nga imbagam amasapol na ti chaperon? At dabalasang anam-amo ni Sir Jake, agnaga ni ti Lilibet. Inawis na ngagpasyar na, ngam, masapol na kano ti chaperon. Lilibet? Asino day di a babae? Anya ti trabaho na? Awan pa imbaga ni Sir, no niya ti trabaho na. Tidakas no maamuan ni madam. Sigurado akong trahan namanan. Maamuan na ko ma. Tapno paritan na amakisinarak iti dayjay a Lilibet. Oh, anda ka di ibagbagam? Ah? Ay, kwa? Awan? Adala na lagip ko. Nakitam ka di, ti apo ko, basang. Wan, ama. Naira na nakitak ijerwar ti hotel nga imbagayo a pagtrabahuan na. Imbagman ta nakitam nga raw. Maragsakan mo't, ama. Agyamyaman, kan agan-anad kayo kanwa kanayon. Saan kayo unay kanungag bambanog? Kasta ka na yun, ti bagbaga jay apok. Agpaiso mo't ngamin, ama. Ang mga numalabos yu ti agbanog, kat makapadakas kada kayo. Saan mo't, basang? At adang agsakitak, no maikan ti bagbagay, no saanak nga gungunay. Basta saan nyo alabsan ti agtrabaho, ama. Asino ka di daytoy? Anya ti masapul mo? Adala ipadamag ko, madam. Importante unay daytoy. Masampol ang maamuan nyo. Ibaga mo no anya day tatadyak kayat ti mataktak. Awan kita ni Sir Jake dito opisina. Inawis ngamin day di alilibet. Sino day ta Lilibet? Ken napananda. Lilibet na ang matinangag ko anagan na. Kanjak amo ti kinatao na, madam. Sino ka? Empleyado ka kadi iti kumpanya. Wan, madam. Kaya't ko lang nga idanon kada kayo ti mapaspasamak kini Sir Jake. Nangag ko ti panangawis ti may sa babae kan kwa na, madam. Naimbag ta imbagam, si ka nga empleyado. Sige, bye.
Nalipatam samatan nga adatang tangdanak a detective ko, Jake. Saan ko nalipatan, mama? Apay ka diti detective yo, mama. Amo ka pimanaw kay ti opisina, kat nakisinarak kay ti agnagan iti Lilibeth. Mama? Awan ti dakas nga inaramid mi kadagiti babae a kakadwak, mama. At dala nagsasaritaan mi. Saan ko adamdamagan no anya tinaramid yo? Ngamjak kaya ti papanaw mo iti opisina. Napirmaak dagiti rumbang apirmaak, mama. Nabiitak lang, mat. Saan ka di nga imbagakon kan ka? Ama iparit pa iti babae iti biyag mo, tamadadaol ti negosyo. Kaya't mo'd samot nga i-freeze ko amin na kwarta iti credit card mo, Jake. Sir, apay akas taon na tiliday mo. Namuan ni mama, apimmanawak iti kalman. Kanada babae a kakadwak. Anya? Agor ka man? Kakadwa ko naman, sir. Saan ka di amay sa babae lang, ti kadwam? Hindi na kayat, numay sana. Iso nga inawis na tigayim na. Siguro istamat nga ron dahi ta babae, sir. Itala ang anak karik na ak iti kastoy, iti may sa abalasang. Kunamat pasipsiputan ni madam. Kasanon nga. Dahi tangarog ti parikot ko. Kasanon, noawan pulos kwarta kan trabaho. No kastamat lang. Itapay lang, agidulin ka ni ti kwarta, iti bukod mo a bank account, sir. Mama, kidawak ko ma, asweldoan na kas may isang empleyado. Anya ti kayat mo asawan? Saan ka di ako kwata ti negosyo? Tapno adamat makuna akabukbukudak, mama. Tapno mapadasak mat, no kasano ti biyag ti ordinaryong empleyado. Ay sige, tapno di mo mat ko na. Ibagak nga ro ti accountant nga inayon na ka iti payroll dagiti empleyado. Agyaman naklaunay, mama. Adamat ten makuna abukod ko a savings. Into nagsweldo dagiti empleyado, agsweldo ka maten. Ewan, mama. Nasayaan man. Tapno di na kanayon nga ibaga nga i-freeze na ti credit card ko. Uray di nakikan iti kwarta. No lakit di adabukod ko a bank account. Adda ka di itantanamitim mo. Ha? Ay, awan, mama. Agyaman na ka. Tapinat ganyo tikid daw ko. Nadamag ko ana inayon tinagan mo para iti na i-payroll, sir. Kinidaw ko kan ni mama. Tapno adda ikabil ko itibukod ko a bank account. Di na mamalin nga ibabawi. Tabukod ko matasweldo. Pudnuray ta, sir. Na mabalin pa ikidyak at mangibangon ka itibukod mo a negosyo. Talagang aramidak dayta. No makaurno nga kiti pagpuunag. Talaga amang ibangon ka. Mayat dayta, sir. Uray ibaga ni madam nga i-freeze na ti kwartayo. Awan pagdanagam. Tadakat nga rod bukod mo a kwarta kan negosyo. Mapan kakadimanan ni Jason at basang. No makita man ti apo ko kat pakumustaam. Wan, ama. Igagarak ti magna iti asidag ti trabaho na. Barang mayra na arumwar. Idanon ko ti pa kumustayo. Agyamanak basang. Di mo't umayag bakasyonan. Madanon to dayta, ama. Nabiit da pay mat ngami na nagtrabaho. May kawaak nga may iti kawan ti apo kaok. Talaga akasta, ama. Marwam kayon tumo laeng. Wan matkit di Si kalangan ti paraidanaw ni ti kayat ko ngay bagakin kwa na balasang kao. Imbag ta nagkita ta di tiruar ti trabahom, Lilibet. Mailiw ni apong mo kan ka. Kumusta ka kano? Nasayatak matlata ditoy, nana. Mabalin ka di nga ipauit ko ti ginatang ko a groceries. Tapakidanon nyo ka ni apong punso, nana? Balasang ko. Ay, kaasimot ni apong mo, taagmaymay sa idyo balayo. Kapilitan ngamin a pinanawak, gapo iti trabaho, nana. Ad-adda nga agrigat kami, no sa anak nga agtrabaho.
Maawatan ka, balasang ko. Maragsakan laki din ni apong mo no idanon ko dagiti ipawit mo. At dapay tinapay dita nga ikapena, nana. Mala, bayang balasang ko, taidanon ko kankwana. Kanayon kayo matan arumwar ka ni Sir Jake. Sinong batam ka din? Zenny, sa anak nga ta nga agbidot ang makirelasyon kankwana? Sinurot mo laang mo, ipit-pitik day tapuso. Nagasat ka man, nataar kan bak ng tinatumpungam. Oray no marigrigat ni Jake. Ayat aklat na. Awan makalapad iti panagayat ko kankwana. Nax! Talaga akas tati sautin na in love. Kano ak nga tamo ta makasarak itikas ka ni Sir Jake? Zenny, iti anyaman nga oras, dumtang ti kunada apana ni Cupido di tapusom. Aguray kalaang. Sapay kumatakas ka ni Sir Jake. Ngamno sana kas kankwana, uray saanan. Nalabas mat daytan. Saan mat amabalin ang magudwa ni Jake? Agmay-may salaang ni Jake. Saan ka kumangagsangit? Pagbabawiyam ka di, tinapasamak ka data. Di na ka di ay ayatan. Ay ayatan ka. Ngam kasanon mo agbunga tinaramit ta. Agbunga ko nam. Sungbatag, no anyaman ti bunga dayto nga inaramit ta. Agliday lakit din ni Apong Punso. Numamuan na day ti anapasamak. Imbagam nga ipawpaw itam ni apong mo iti kwarta. Ikan ka iti ipawit mo kankwana. Kasagot ko matla kankwana. Saan mo pagrabangan nga ikan ni Apong ko? Paayam ka diti sagot nga itad ko kani apong mo. Hanggang kasanon, numaamuan na tinaramit na. Masigurado nga agliday. Anya ti aramidag. Mariribo ka na. Dagiti dadakkel mo. Umanugot da ka dimat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsakot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binili ni Madam Pasita ni Jake, asan ang makisinarak iti babae. Ngam iti agangay, sinong bata ni Lilibet ni Jake, kat nailawan dagitoy. Papagayam, denggan tituloy ta serya tayo itaalawas na napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Saan mo apagrabangan nga ikan ni Apong ko? Paayam ka diti sagot nga itad ko ka ni apong mo. Ngam kasano numamuan na tinaramid ta. Masigurado nga agliday. Anya ti aramidag. Mariribo ka na. Kat dagiti dadakkel mo. Umanugot da ka dimat. Dayta ti parikot. Iparit ni mama ama kirelasyon akpay. Kasano ag narudita. Kasano no agbunga tinaramid ta. Saan kang agsangit kunak manen? Masairak, no makita kang agsangsangit. Kasano nga ruditan.
Anya ti aramiden ta. Tapno saan pa amaamuan ni mama ti amin. Ilimod ta pa'y lahat. Anya, ngamsaan ka matan nga ubing, tapno paritan na. Kanayon kamot na maladaw nga agawid ito'y mansyon. Ada ka dirumbang amaamuak, Jake. Anya ti kayat mo amaamuhan, mama. Nag-overtime ak ngamin, mama. Ado ti papeles a masapul a kita sakbay nga agawid ak. At dapat hindi panawan. Di akon makaawid. Maturog ak langan iti hotel. Apakaangayan ti meeting ko iti asino man a kliyente. Siguradom laang nga pudno ti bagbagam. Pagbabawyam no agaramid ka iti Jack kayat. Awan ti araramidak ama di mama. Ikagumaak mo't aparang ayon ti negosyo. Akas makita yumat. Ni mato ti kita ti kumpanya. Nasaya at no kasta. Masapul nga agtultuloy ti iduduras ti negosyo. Kat saan kumaasi katigapuanan na tapno mabankrupt. Un mama. Kwarta laang tinapatag kadakwada. Kasanon ti relasyon may kanilelebet. Ay ayatak unay ni Lelebet. Uy, sa bahalin samot ng timapaspasamak, sir. Anya ti kayat mo asawan. Ura ewan meeting mo, kanayon ka check-in iti hotel. Tangiwat mo. Ang mga nuad na traidor dito'y. Amo matang tilislisyak. Ang adan ka mo dun iti husto nga edad, sir. Adamat karbangam. Awan apolos ti karbangak. Ti kayat ni mama. Kat adu akwarta ti sumrak iti account na. Maladingitan ak parakin ka, sir. Kasla ka balod iti bukod yo apagtaangan. Ikagumaak away-away antibagik. Iti pagtaangan mi. Kat nililibet ti rombang akadwak iti bangunak apagtaangan. Nangagko ti saritaan nyo kin ni Sir Jake. Agtultuloy ka di ti panagsinsin narakda iti agnagan iti Lilibet. Nalabit. Adamat karbangan ni sir nga agragsak. Sa dino nga ta ti pagsinsin narakan da. Diya ka mo, ha? Iti hotel sa kanong agtrab-trabaho ti agnagan iti Lilibet. Hotel ti pagtrab-trabakwan ti agnagan iti Lilibet. Anya a hotel. Ti kabarbaro kano a hotel diti syudad. Mapanak tuman iti nasao a hotel. Taagdamagak iti may papan iti dayjay a Lilibet. Apa yun? Agtantanamitim kamatan, Davy. Ada impaw itmanen ti apom, ama. Nakasobre. No jak agkamali, kwarta. Nagpuskol mo't no kwarta na ita. Saan siguro a kwarta amin na ita, basa. Kunana ngamin, ngayon sagot ka no ti gayem na kan ka, ama. Asino na ita agayem na, ta sagutan nakpay iti kwarta. Dayta, ti saan ko nga mo, ama. Damagan yun tukan kwa na, no agbakasyon dito lugar tayo. Kaano nga tamat nagbakasyon? Awan ka na iti nadakdakamat na. Ay, awan mo't, ama. Ag-check-in kayo kadi dito'y hotel, ma'am? Adaman damagan. Ada ka di empleyado dito nga agnagan iti Lilibet. Ha? Apay adam damagam tigayam ko. Kayat mo nga rod asawan adagnagan iti Lilibet dito Apay ka di adam damagam. Tikaduak akru dito'y hotel, ma'am. Agdan samit kun kunang dito a babae. Di na pala sumbatan ti saludsod ko. Panawak man langan. Agdamagak iti sa bali. Na, timanaw. Hey, apay nga tadamdamagan na nililibet. Adaman babae itay nga agdamdamag, no adda ka no agnagan iti lilibet, kano anya ti trabaho na. Sino? Kan apay? Dinamag ko nga rod no apay, kit madlaw amasurun, pinanawan nakitin.
Suplada, babae. Apay nga tangag damdamag iti maipapan kanyak. Idi saan ko asong batan, at na adimakkel ti dadakkel a matana. Pinanawan nak adumayamudom. Apay nga ta. Adda ka din nakakit kita amkan kuana? Itay laang mat nakita. Iladawan mo man ti tsura na? Ado ti dadakkel a kamuro na. Dadakkel ti matana, ken ababa ti buok na. Jake, imbag ta nakaumay ka dito'y dagusmi ka ni Zenny. Apay akas laburido ka. Adda ka di parikot mo. Adda na pan ijay hotel. Nagdamag ka no, maipapan kanyak. Kanuan niya ka no ti trabaho. Anya. Masapul nga aganat ka. Amangan no tay detektiv ni Mama Dayjay. Detective? Sa anak mo't ama nagdakdakas. Tapno patiktikan nak. Wano pasurot nak iti detective. Anya ka diti itsura ti imay nagdamag ako nam. Kuna ni Zenny, adadakkel ti kamuro na. Kan dadakkel ti matana. Ababa ka no ti buok na. Babae ka di, wano lalaki. Babae. Ada ka di pagdaksan ti umay ti babae a nagdamag iti may papan ka ni Lilibeth? Saan ko masigurado? Nga masapul nga aganad ni Lilibet. Anya ko matian na danasan. Ada ka di managdakdaga sa rumbang alisyan na? Imbag jay sigurado. Ay, hijak maawatan ti mapaspasamak, sir. Awan mo ti madingar aramidon ni Lilibeth. Atap ko lang matkit di. Sa anak pa sigurado. Anya day tanga atap yu, sir. Sa anak ang mabalin nga agibaga. No sa anak pa'y asigurado. Pangasim, dumngag ka kumait ibagak. Anya ka diti ibagam. Seryoso ka mat. Pangasim, tanong mabalin, kat idulin mo ti itad ko kan kaakwarta. Apay ka diti kwarta, Jake. Apay nga ipaigam mo kanyak. Sa anak asigurado. Ngam no adda o may mangipangtakan ka dito eh. May mayat nga ramatam ti kwarta. Kat ingkapay basit aglaman. Anya ti basol ko. Apay nga aglamangag. Awan basol mo. Ngam amangan remedyo da ti panagin na dayota. Awan makalapod iti ayan-ayat na. Saan ka di, Jake? Ngam no iso ti makagapo. Tapno dang randa ka. Agkita tanto iti masakpayan. Saan pa'y nga ita? Sapay agdadagsanak, Jake. Masiguradok ang nagbunga ti naramid ta. Agan-anat ka. Saan ka sumurot iti asino man ang mangawis kan ka? Numabalin. Bantayan ka kuma. Ngam kasanon ti kumpanya. Ad-adda maisagmak ka. Gapo kanyak. Adda kanunapan iji hotel apag trabtarbakon ni Lilibet. Nagdamdamag maipapan kan kuana. O sino? Kan apay? Anya ti masapol da ka ni Lilibeth? Ti pagsidda awak. Babae ka no. Dadakkel ti kamuro na. Kan dadakkel dagiti matana. Ababa ti buok na. Di mo ko na ni Davy. Kasta ni Davy, no iladawan, babantit sura na. Ang apay nga tangin naramid na rita. Mas daawak nga rod. Tinulagan nga ta ni Mama. Iso, matlagaya matumanamitim, idagdamdamag may papaniti agnagan ni Lilibeth. Kasla dasuron na ka ni Lilibeth. At dalakit di koneksyon ni Davy kan ni Mama. Anya ita ti aramidam. Papanamon. Kan sayang ti trabahom. Sapay masiguradok nga agdadagsanak. Anya? Agdadagsan kan? Ay,
Di kan tumot nga minagananad. Saan ko apagbabawyan ti panagayat ko ka ni Jake? Nga, kinunahan na adelikado akano dito eh. Apay nga ta. Ada nga ta makaiturad amang dangran ken ka? Kat awan mo tinaramid mo amadi? Panagkunak. Ti pan nakirelasyon ko kan kuana ti makagapo. Kasta nga ta. Pakabasulam ka di no agayat ka ni Jake? Saan anaing kalintagan day ta? Wan, Zenny. Awan to ti makalapad iti panagayat ko ka ni Jake. Kasta nga tamot ni Jake ken ka? Masiguradok day ta. Kasta ti mariknak kan kuana. Hello, madam. Hello. Sino na ito eh? Ti empleyado ni Sir Jake. At damanin ipadamag ko kada kayo, madam. Amo ko no sa dino ti ayan ti babae nga agnagan iti lilibet amang gargari kini Sir Jake. Ayan day ta babae. Pagbabaw yan na ti panang sulisog na iti anak ko. Rupat kwarta day ta babae. Anya ka di ti aramidan niyo, madam? Apay damagam. Anya ko matibibiyang mo si ka nga empleyado. Damagam kit din no anya ti aramidag. Bye. Binabaanak manen iti telepono ti laad abaket. Di pa'y nagyaman mat. Sinalbag. Hello. Kaya't ko aduktalom amin ti may papan iti babae nga agnagan iti Lilibeth. Empleyado ka no iti kabarbaro a hotel dito syudad. One, kaya't ko aduktalom ti family background na. Itamot lang. Kaya't ko amaamuan iti kasapaan na gundaway. Naawatam. Sige, i-transfer kong tulangan iti account mo ti umuna bayad. Bye. Madamati dalus ko itay. Idinapan ti may sa alalaki anak damag ka ni boss. Kaslam amumot ni boss. Anya tinangag mo adinamag na. Kasla tinagan mo tinangag ko. Sana ka sigurado. Kasla biodata ni Lilibeth? Kasla ko na. Apay ka no ti biodata. Mas daawak nga rod. Pimanawak adagos, ajak nagpadlaw. Madinsamot dayto yan Numaalak ti sweldok iti daytoy katapusan. Pumanawak kun ditoy. Papanamon. Ay, narigat ti agbirok iti trabaho. Aghawid ka di? Asino dagiti dua lalaki anapan ni Balayo, ama? Saan ko adinamag tinaganda? Dinamag dalaeng tinagan ng itinaganak ni Lilibet. Imbagak nga ulilan, ket siyak lang nga apong natikad kadwana. Asino nga tadagijay? Tadamagan da tinaganak ni Lilibet. Jak manamaw. Dinamag kaw, ngam kunadamot, akayat da kanula nga maamuan. Ada ka di daduma dinamag da, ama? Nadya ang Mike. Kan dinamag dagayam, no ada kabsat ni Lilibet. Imbagak ang awan. Karkar naman day ta. Anya ti masapol dagiji alalaki, tapay akayat da maamuan dagita. Hello. Anya ti resulta ti inaramid yo. Anya. Ulila, dayjay ang Lilibet, kat awan kabsat na. Ponso, tinagan ti apong na. Anya. Isumat lagay ang makayat na aban ni Ethan ti anak ko. Awanan bain. Nag-post call ti rupa na amang gargare iti anak ko. Makita ka di ti bakit asumungan. Kasla makapungtot. Good morning, ma'am. Anya ka diti maipaaymi kada kayo? Si kansamo ti agnagan iti Lilibeth. Kasta ngamin ti rupa ti ladawa may ti biodata.
Apay ka di, madam. Anya ti masapulyo. Siyak ni Pasita Montes. Ti inati ginargarim a lalaki. Ha! Kunam siguro nga agbaligi ka amang banni iti ti anak ko. Awanan ka iti bain. Mamirmiraot ka at talaga. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsakot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Madam Pasita, ti masansan apan nakaladaw ni Jake nga agawid. Nagrason mat ni Jake. Nadlaw mat ni Edwin, nga maawatan na ni Jake. Idinangagmanan ni Debbie, tinagsaritaan da Jake kan Edwin. Indanon namanen, ken ni Madam Pasita. Impamuspusan nga ron ni Madam Pasita, tapno maamuan na ti kasasaad ti pamilya ni Lilibet. Kat idinaamuan na ti kasasaad ni Lilibet. Napanday to'y iti hotel, apagpapaayan ni Lilibet. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas na pauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay ka di, madam. Anya ti masapulyo. Siyak ni Pasita Montes. Ti inati ginargarim a lalaki. Ha! Kunam siguro nga agbaligi ka amang banni iti ti anak ko. Awanan kay tibain. Mamirmiraot ka talaga. Madam, saan ko aginargarin ni Jake? Diyak kaya tamangag ti kinaulbud mo si ka mamirmiraot. Kaya't ko nga'y tabotag. Pumanaw ka dito ya syudad. Nga, madam, dito iti ayan ti trabaho. Awan bibiyang ko no ayan ti trabaho. Pumanaw ka, no di mo kayat nga na mapasamak ka, kanti apong mo nga agnagan iti ponso. Saan niyo kumamot nga iraman ni apong ko? Takaasi, madam. Sikati mga asi iti apong mo apadam ama mirmiraot. Pumanaw ka, kat saan amaan ano. Ken, saan mo nga awagan wenno i-text ni Jake? Tanakasing ti cellphone na iti cellphone dagiti detectives. Sige, madam. Pumanawag. Ngam saan niyo adangran ni apong ko? Agawid ka ka DJ lugar tayo. Wen, Zenny, di mo ka di kayat ti sumurot kanyak. Mapanak ijay kabisera. Ada siguro masarakak ijay at trabaho. Dituyak ko man. Ngam kaasi kamat. Sapay agdadagsin ka. Aramatak laangan ti inted kanyak ni Jake a kwarta. Pangrugyak iti basit a negosyo. Isa ganaak ti masakbayan to ti anak ko. Anya a klase ti negosyo tinapanunot mo. Mapanak ijay kabisera. No anya ti makitak amayat ijay. Ison ti padasak. Uray basit laang apagkwartaan. Sumurotakkan ka. Bareng ada na saya at agasat iti papananta. Malidayanak unay. Kaano kami kadi amaadaan ka ni Jake iti waya-waya. Good morning, sir. Apay anapan ka iti hotel ang nagdamdamag, maipapan ka ni Lilibet. Ha? Ni, anya ka diti sasawon niyo, sir. Sa anak mat anap-napan ije hotel. Saan kang agpakpakita kanyak? Saan kun amawagan ni Lilibet? Gapukan ka. Agpayso timbagak, sir. Awan pa kainaigak iti kunkunayo. Ulbud,
Adda makapanagnak nga imawag ka ni mama. Napan ka pa di hotel. Kuha, sir. Saan na siya? Pumanaw ka ni tisangok. Hindi ka kayat ang makita. Ingkan iti trabahom. Apay kasta tiro pa mamasabat ko. Kasla ka nakaangot iti nakabangbangsit no nakapangan iti nagalsam. Anya na bangsit kas kada na alsam asasawam? Aglisi ka tamagnak! Naglawa ti dala na pagnaan. Sa anak mo't ama kasali. Dinak man kasasao? Anya ka di tinapasamakin ka tagpupudot ka. Dinak kasasao kunak! Yak kayat ti makangag iti anyaman asao! Nay, anyat mapaspasamakin ka itan. Mapanak man langan iti lamisan ko? Che! Anya nga tatinaknakan na tagpupudot. Mayat day ti nasarakan ta pagkasiraan ta di ti kabisera. Asidag ti pagadalan ti elementarya ken high school. Wen, Zenny. Mayat ti agluto iti pang recess dagiti ubing. Adang agpay space di ta arubayan ti balay a pagkasiraan ta. Mayat day to yan ang negosyo ta ditoy. Nang runa, numadlawan ti tiyan ko. Sumagmamanulangin abulan ket madlawan ti tiyan mo. Wen nga rod, Zenny. Sayang. Tadi na makita ti amana. Iti daytoy nga ayan ken trabaho ta. Agkita kayo pa nga ta ken ni Jake? Diyak ka mo. Ti masakbayan to ti makaibaga. No agkita kami pa yun no sa anan. Anyat ko nam, sir. Awanan ni Lilibet iti pagtrab-trabahuan na kan iti dagusda. Wan nga rod. Amuklatan. Anapan binalagan ni mama. Sa dino nga tan ti pakakita akan kwa na. Ikararag mo nga kita kayo pa iti masakbayan, sir. Nalidayak ita. Tawanan ti babae apuon ti ragsak ko. Maladingitan ak unay paraken ka, sir. Narigat na ita sasaadam. Kay kayat ko pa'y anaipas ngayak iti marigrigat a pamilya. Basta adda wayawayak. Ay, narigat ti agbiag amarigrigat, sir. Ngam saan akas la robot. Ano anya lang ti kayat ti akin kukwa. Kat iso ti masurot. Ti cellphone ni Jake. Ala, kat saan kun nga isubli. Iti kasta, sukatanan. Kat maikat dagiti mabalin na pangkontakan iti dayjay a mamirmiraot. Ala, kat pumanaw akon. Ingkabil ko lang ti cellphone ko itay ditoy. Ngam apay ng awanan. Ni mamala ang ti adda itay ditoy. Mama, nakita yu ka di ti cellphone ko iti lamisaan. Ne, awan mo tinakitak. Gumatang ka na iti sabali. Ngam kasanun dagiti nakafunbok ang contacts ko. Saan na parikot dayta? Mangibaon ka iti mensahero ang mga iti contact number dagiti kliyente. Adda ka di manan parikot, sir. Langam ti mariribo ka na. Ni mamalakid di tinangala iti cellphone ko. Amken na nga mga no adda kontak ko kani Lilibet. Kasi kamot, sir. Nakaroon na ita mapaspasamakin ka. Impamaysak ti agtrabaho. Tanong makaunungak. Mangibangonak iti bukod ko ang negosyo. Dahil ti kasayaatan, sir. No adda bukod mo ang negosyo. Maramid mo ti kayat mo. Puno day ta ko nama. Saan ko apagamkan no ibaga ni mamang efris na ti para kanyak. Uray ko kuanan ti kinabaknan na. Rumbang ko maanaragsak ka, taglaplapusanan kayo. Hanggang saan mag... Para kanyak. Saan akwarta laang ti pagragsakan ti tao. Ti waya-waya nga agayat. Ti tarigagayak. Anya ka di ti resulta ti ultrasound. Babae ka di, wala lalaki. Lalaki. Iso siguro ang napigsa. Nukas diyang agkuti. No kasta, nalaing ako mugtar. Nalabit.
Mariknak ngamin anapigsan no agkuti. Nakalagi pa ka pumasyari dyan lugar tayo. Mapanta ko ma. Nga masapul pa'y matamag nata ijay syudad. Impang tati ina ni Jake. Ano makita dak ija syudad? Kat adada ka sa mapasama kada kami kani apong ko. Iso asaan ka pa'y ngagpakita ijay. Nang runa no makita da ka amasikog. Kagura lakit din ni bakit pasita. Uwen, Zenny. Salak ni bak ti anak ko. Saan ko nga ipalubos? Nga adda aramidan ni bakit pasita iti anak ko. Nadamag kumat, nga awan kanon da Zenny kan Lilibet iti hotel, ama. Anya ti kayat mo asawa ni ti awandan. Di damat nagawid dito napanandagay. Imbaga, tinangipadamag kanyak, adida kanumot imbaga no sa dino ti papananda. Apay apimadaw ti apo ka ok, adi na imbaga no papananda. Apay nga ta. Dayta ti saan tayo nga amaw, ama. Saan kayo amadanagan? Taibaganan to umala siguro, ti ayan na. Kasano nga yajak agdanag. Mabalin ayamat ti kasta. Masiguradok anatalgad da iti kadwana, ama. Madamag kuman, Debbie. Apay anapan ka nagdamdamag iti hotel iti may papan ka ni Lilibet. Napnapanak ayamat. Apay ko mga aramidak day tangay. Saan kan ngaglibak? Nalpasan ng imbagada no asino tinapan nagdamag iti hotel. Asino tinangibaga? Imbagan di nagdamagam ka ni Sir Jake. Kasuron na ka, ta sip-sip ka kano. Ditakan? Isumit lagayam adinak kasasaon ni Sir Jake. Daytoy ka tinaalak iti naramid ko. Mayakmat daytoy negosyo ta. Agluto iti nagduduma apang merienda. Adumat ti umay gumhatang nga eskwela. Mayat ngagpay so daytoy na panunot mo. Abak na pa'y ti sweldo tayo dya hotel. Uwen nababa at trabaho kuna ti dadduma. Ngam di daam mo, amayat gaya mapagkwartaan. Wan nga ron. Diyak ninamnama amayat gayam ti kastoy. Zenny, nakunam nga agawid ka. Kaano ti papan mo? Inton bigat. Sanak ngagbayag ijay. Tapno saan nga agdanag ni Apong. Ibagamlatan kan kuana nga imakar ta dito kabisera. Kat aglaklako ta ditoy. Saan ko nga ibagbaga ti maipapankin ni bakit pasita. Kanti pa nagsikog mo. Uwen, tapno saan amasair tirik na ni Apong. Si Kamart Basang. Ayan nga nililibit nga apo ka. Ay, pinanawak ijay kabisera, apong. Imalis kami ijay. Taglaklako kami iti pang merienda kadag iti eskwela. Kasta ka day. Ay, mananaganak pa yan. Di na kayo makita ni Sonya ijay sigo na trabaho yaw. Kalaat nga minti iyaakar mi, apong. Ay, adto'y tintad ni Lilibet para kada kayo. Agyaman ako na'y basang. Ang kailiw kaunti apo ka. Kaya't ko makita. Saan kayong agdanag, apong? Addan tuyo umay na ditoy. Anya pa ngay no di kasta. Tinapatag katawan da ka isa napasamak kan kuana. Imbag na sabat ka dito'y dalan, basang. Ada ka di ibagayo, ama. Imay itay ni Sene, agayam ni Lilibet. Isugayam nga awan da ni jay trabaho da. Ta imalis da, naglako jay kabisira. Kasta ka di, ama. Ay isumatlagayam nga awanda. Ay kat, may mayat siguro at inasarakan da trabaho ita. Bareng balasang ka. No maminsan, di negosyo kat tumama no agmalas. Agpayso dayta, ama. Siyak tupay. No daduma kat kalalaingan na ti maganan siyak. No daduma, malugi ak.
Dalaga akastansa ti negosyante basang. Saan mo ka di amadlaw? Amanipod awanan ti agnagan iti Lilibet kat kanayon ng analiday ni Sir Jake. Malipatan ng tumot lang ang day Alilibet. Mamirmiraot lang arudan. Awan pa'y adal na. Oray awan adal na, no ammo na ti mang respeto. Oray mo di adal, no bastos kan awanan mudo mo. Asino ti di adal nga awanan modo kan bastos? Iwaras mo na kita matam, tap na makitam. No saan nga umno ti aramid na tao, iso ti awanan mudo kan bastos. Anya ka di ti addakin ni Lilibet. Taisakit mo lang unay, ha? Masyanak ka ni Sir Jake, gaputan naliday. Sana matagtagari. Kailiw na lakit din ni Lilibet. Sinalbag tumot day Alilibet. Apay nga isulaang ti makita ni Sir Jake. Kayat mo ka rin, tayong tamot ag-happy-happy, sir? Pasensyakan, masapak nga agawid ita. At aramida ka balay. Gasta ka rin, sir. Kayat ko ngamin nga agragsak kamot. Inta ag-night spot. Awan isang ko kadagita. Iso pasensyakan. Madamag ko man, sir. Medyo nabayag adi kay nagkita ka ni Lilibet. Awan ka di pa'y damagyo ken kuana, sir? Dayta nga ron ti pagdidayak launay. Diyak pa'y amuno sa dino ti ayan na. Nagsakit unay ti tiyan ko, Zeni. Ang anakaksahan. Kaduan ka. Intan ni ospital. Apay akastoy. Nagsakit launay. Ha? Ay, talaga siguro ang kastatyaga-anak. Ay, inakpay mangalay ti tricycle. Sige. Kaslasaan kon sa matan ang malasatan daytoy. Nagsakit launay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para itradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsakot ka na kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, napan ni Madam Pasita iti pagtrab-trabahuan ni Lilibet kat pinagsasawan na daytoy. Binalaagan na nga ron ti balasang. Kat gapu iti dayta, pimanaw da zenikan Lilibet iti pagtrab-trabahuan da. Napanda nga ron iti kabisera kat nagnegosyo da. Iti may sangal daw, nagsakit ti tiyan ni Lilibet. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas na pauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Apay akastoy. Nagsakit launay. Talaga siguro ang kastatyaga-anak. Inak mangayap iti tricycle. Sige nga, Rod. Kaslasaan kung sa mata na malasatan. Nagsakit launay. Ano sampay basit? Urayan nak dito yatay nak mangayap iti tricycle. Diyos ko. Tarabayan na kuma. Ang ganakak nga awan ti amana. Kaasyanak. Diyos ko. Ay na, naglungpo ang lalaki ti anak mo. Umay da iyag dito, hinton madamdama. Agyaman ako na ikan ka. Kasanuak nga tano awan ka. Sana day tati panunutam.
Agpapigsa ka kit di. Tapno makaluto tamanan iti ilako ta. Masapul ang mga lata iti kadwata. Tani, adamot tan awawir ko. Aywan gayam. Saan ka na basta makaluto no agsangit ti anak mo? Ay, syakto tininang ti ubing ha? Wen mat talaga si katikang runaan aninang nanto. Oray saan mo nga ibaga. Masansan ka man na maladaw nga gawid, Jake. Ada ka di man ang paglulukwam. Makumikumak iti negosyo, mama. Di muras matan ti negosyo. Akas makita yo kadagiti sumrak a kwarta iti account yo. Sa bagay, di na magkulaang mata saan ka nga minakastay ti kalabas. Trabaho ti makagapo, mama. Adda nga min planok amang ibangon iti sabali a negosyo. Anya ko negosyo. Kompetensya ka di ti bukod ta negosyo. Sabali a negosyo, mama. Saan kayo madanagan? Saan kayo a kompetensyaan? Anya ka di panagan mo iti anak mo. Tinagan ti amana, ti ipanagan ko. Jake Montes Jr.? Wen, dayta ti ipanagan ko iti anak ko. Kasanuno mangag ni bakit pasita? Ubing paymat ti anak ko. Bakatan ni bakit pasita? Saan to siguron ang makakunail no mangag naman? Uray saan ang makakunail? Tadala ta ibaon na ang mga ramid itida ka sa plano na. Saan mo't siguro nga ipalubos ti apo ang mapasamak dayta? Dara namat amis mo ti agtartaray kadagi ti urat ti anak ko. Ada ka din nagatang mo alote, apang ibango namin ti pasdag para ti negosyo, sir. Adda, ngam ije kabisera. Ije ti pangibanguna kiti negosyo. Anya ka din ti plano manegosyo, sir. Mayat ti paabangan nga opisina, ken agduduma pay. Imbag dayjay, tasan na masapul ti adu nga empleyado asuswelduan. Mayat nga agpaisureta, sir. Binulan ka nga agawat iti renta dagiti agabang iti panaka-opisina da. Kan mabalin pa ya pagtagilakwan iti agduduma. Kunak no pagadalan ti may patakterapasdak iti asidag. Saan mat kaya, mami? Dayta mo't ti agwarwaras adamag anak ko. Baknang sa kano ti akin ko kwa iti maipatpatakdar. Anya nga ta, mami? Simbaan nga ta, tanagdakkel? Basta ko na damot a pribado a pasdak. Kukwa tibak ng atao. Naglawang amin alote, mami. Agpadak ano ti kalawa na, itinagtakdaran ti pagadalan mi. Pagsayaatan na no adamanen pasdak iti asidag. Tapno adumanen ti gumatang iti lahako tayo. Una, mami. Ora inak mat agisursur nga aglako iti pang merienda. Imbaglakit din tanasingpet ti anak mo. Nangag ko ti sarita nyo nga ginaitay. Pagyamanak nga rod iti apo. Tasaan ko aparikot ti anak ko. Nasingpet kan natulnog. Iso akay kayat ni Apong Punso. No kumasaan nga agad-adal ti anak ko, kat kanayon ijaayan ni Apong Punso. Ay, apay nga minasaan akayat ni Apong Punso ti umay ditoy. Di na mapanawan ti balay kan solar. Maikawa ka no nga agyan ditoy. Makatitilang ka no ti kanayon nga ungor dagiti luhugan. Naruamda nga min iti naulimag a lugar. Awan ti ado alugan, iti lugar tayo. Wen nga rod. Saan na nakapagbayag ditoy? Idiin kuyog tayo nga imay pimasya. Malmalpas ka din ti proyektom, Jake. Un mama, sumagmamanulangan nga daw, malpasan. Barang adu ti mangrenta akas opisina da, pagtagilakwan, kanda dumapay. Adda nga rod sumagmamano anak ka reserve. Pagbalinanda ka no a klinika. Ne, umado nga rod ti klinika ijay no kaskasano. Un mama, iti baba, no basement. Ket panay pagtagilakwan iti agduduma. At danto pa'y jewelry shop, mama.
Mayat man tinapanunot mo, ta saan ang masapul ti ado nga empleyado. Nalaing ka talaga, iho. Mama, inaramid ko ti amin a kabalak. Ngamjak pa'y nakita no ayan ti ayatak a babae. Anya, di mo pa'y naikat iti panunot mo dayjay amamirmiraot. Sikapay lang ti makamu ditoy, tamapanak pa iji kabisera. Inakitaan dagiti abogado ang mga ramid kadagiti kontrata iti papaabangak a unit ti pasdak ko. On, sir. Swerte yaw. Ta adun ti mayat nga agabang iti unit yaw. Naragragsakak no masarakak ni Lilibet. Isu ti ragsak ko. Ngam ti anyaman a kinabaknang. No talaga da kayo tinaikari ti tunggal may sa. Awan papanan na no di agkita kayo matlaang, sir. Sapay la kuma. Itatanalpas ti pasdak ko. Isumot ti isarunok asapulan. Kasano ni madam, sir? Addakan kwa na nulaksiden nak. Addamat ang negosyo kapag samakadak no bilang laeng. Basta, biro kak ni Lilibet. Mami, nagpintas lakit din ti pasdag. Kaano nga tama kastra kak matijay? Inton adun to ti tao, ijay. Mabalin mo ti mapanagla ko. Makastrek ka ako nam. Ha? Aywan, mami. Makastra kak matlaang. Babaan itila ko taamakan. Ngam saan pa'y nga iso ti panunutam anak ko. Umadani ti graduation mo iti grade 6. Isaganaam kit di. Aglakwak latan wawan klase, mami. Ti mapaglakwak, ket iso ti daddo mga aramatak nga aggraduar. Saan ati aglako ti panunutam kunakmat. Sikapay nga ta ti maikan iti kangatuan a pamadayaw akas idi. Ina, maragsakan ak unay, no ti inaanak ko ti kalaingan, iti pagadalan. Sapay ko ma. Manipod umuna at tukad, kat awan pa'y nakaabakan ko na. Uray awan makuna nga amana, tadwa tamat nga inana. Ay na, day tatidakkel ayamanakan ka, Zenny. Sika ti kadwak anang padakkel iti anak ko. Anak ta ko nama. Imbilang ko nga anak ni JR. Awan anak ko, ngam, may saak met ama ko na nga inana. Wanlatan, mare. Mare ti awag kon, ta inaanak mo kat nga rod ti anak ko. Ah? Ay, wan mare. Awan ka di pa'y nag-arapkin ka, Davy? Manging insulto ka kadi. Apay ati agaram ti damdamagam. Dakas ka di tagdamag. Saan mo tadakas ti dinamag ko? Awan ka di pa'y nag-arapkin ka? Ta inulit na pa'y. Ha? Saan mo man adamagan day ta kanyak? Awan ka is kan na day ta adamdamagam. Saan nadakas kunak manan? Manot tawan mo na ya. Ni apong mo ting kadamagan numano ti tawon na. Sigurado nga ibaga na. 83 kunan adagos. Siguro, sika baliktadom ti imbaga kat isumot ti tawon mo. Ang balasang kapailan. No baliktadan ti 83. Katar ni sinalbang dito nga Edwin. Ipabisto na pa'y matitawan ko. Madlaw ka din, abaa ka. Anya ka dit isagsaganaam, sir. Kasla ka na yun, aday tati basbasaam. Italang ang mapasama kanyak da ito eh. Ngam, apay akaslag nernerbiyosak maten. Anya ka dit ta, sir. Insaganak nga speech ko. Italang nga adda ng ibaga. Nga guest speaker ak iti maysa a pagadalan. Guest speaker? Graduation ka rin, sir? Huwag nga rod. Nakita kami iti maysa a kaadalak iti kolehyo. Taga ijay gayam kabisera. Talaga? Kaibang bangon ti pasdek mo ijay. Guest speaker ka ni ti may sa pagadalan. Huwag nga rod. Paayak ko ma. Ang adda pagsayatan.
tapno maamamudak mat ije kabisera. Ay, agbalin kayo analataki dyan, no? Ag-guest speaker kayo, sir. Isu ti pinatgak. Ti awis ti sigud a kaadala. Kayat na kayo kano ang makasarita ti maestrami, mami. Amangan no maipapan iti graduation nyo, anak. Siguro mami. Sumagmamanulangan ngamin nga aldaw. O sige, agkuyog ta amapan. Adamat ni ninang mo amabati ditoy. Mabiit kami la siguro nga agsarita iti maestram. No makagraduarak, ag high school akton, mami. Wen, nagdaras ti panawan, anak. Inton makaturpos ka iti high school, anya ti kayat mo nga alaan inton agkolehyo ka. Ha? Mabayag pa mat dayta, mami. Agpili akton no anya ti kayat ko. Sa bagay, ubing ka pa nga agpaiso. Ti suplada abakat. Sumungad anak kasarukot. Agkabawan ngam apay nga umaypay ditoy. Amo ka, empleyado ka ditoy. Ngamboy buyaan nakit din. Umay naktulungan, tabarigatan na kamagna. Ha? Ay, sige, madam. Umayak dita, takibinan kayo. Papanan nyo ka di, madam. Marigatan kayo pa'y amag na. Damagam no papanak. Di mo ka di amo asyak ti akin kukwa ditoy. Karbon ak ti umay ditoy, takukwak kat nga rod. Amok, madam. Kaya't ko asawan, anya a departamento ti turungan nyo. E di opisina ati anak ko. Oh, adan samot munal mo nga empleyado. Agdamag ka pa'y laang. Suplad, bakit? Intun kon inibatak ta uray matuang. Pagkakabawan na ti umay ditoy. Anya tinagsaritaan nyo iti maestra ni Junior, mare? Ay na, ni kanu junior ti valedictorian inton agturpos da. Ay na, nagtali na ti kinalaing na manipod idi. Nasaya at mat. Tapno saan tayo amarigatan amang paadal to kankwana inton agkolehyo. Saan ka di? Ano valedictorian ti agturpos iti high school ket libre ti tuition na iti kolehyo? Wen samat. Iskolar no kasjay. Ay, sapay la ko ma. Tamapagtalinaed na aging ga iti high school. Nakasukat kayo, mat-ama. Papanan nyo ka di. Mapana ka dyan kabisera. Dandani nga minan ti graduation ti apukaw. Ah, Imbaga jay apok, amasapol na mapanak daw. kasta ka di, ama. Idanon nyo ate kablaaw ko iti apo ko yo. Awa, dumanon ti kablaaw mo, basang. Umaydan to kano agbakasyon ditoy. Ay, mayat sa mo ti negosyo da ijay. Taman manuda nga umay ditoy. Masayangan dan samot iti malakwanda, iso adida mapanawan. Siguro awan mo't ngamin pagnegosyoan ditoy. Apay nga umanang sabka sumangpet balong. Ninang, ayan ka din ni mami. Adalaang mat di taunag. Apay ka di? Ayabak, tada importante nga ibagak kada kayo adwa. Mami! Mami! Umay kayo man ditoy! Apay akas la maururaman ka balong. Umayon ni mamim. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napauluan. Awano makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540
kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas na pauwan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Adalaang mat di taunag. Apay ka di. Ayabak, tadda importante nga ibaga kada kayo adwa. Mami! Mami! Umay kayo ditoy! Apay akas la maururaman ka balong. Urayom ni mamim. Naira na nga talaang. Uno? Anya ka di dayjay, anak. Anya tinangag ko an naira na ako nam. Mami, tinagan tigis speaker inton graduation ko. Apay, anya tinagan na? Mr. Jake Montes, mami. Nagan ko kat Jake Montes Jr. Mr. Jake Montes? Taga dito kabisera ka di? Taga syudad ka no, mami. Anya ka di ti middle name na, anak? Saan mat nga imbaga ni Maestrami, mami? Basta ti imbaga na. Kat Jake Montes tigis speaker. Mami, amuyo ka di? Ningat ta Sir Jake, tidakdakamatan ni Junior. Jackman amo. Hanggang apay anak ti bayo ti barukong ko, ay di imbaga na. Gapo siguro, tasan mo nga impagarup ti impadamag ni Junior. Wen siguro. Agkita kami nga tapay iti ama ti anak ko. Masungbatan to amin dagita no madanon ti graduation ni Junior. Jaka mo. No anyan to ti mariknak inton agkita kami. Isupay nga ta. Jay sigod ajay nga inayat ko. Uray siyak, matikawak mat. Agsisimparat ti sumrak iti panunot ko. Mami, rabrabakan dagdag iti padak nga graduar. Apay, anya ka di ti irabrabak daken ka? Binulod ko kano tinagan tigis speaker. Bay amlat ta ida, anak. Talaga ka kasta dagiti ubing nga kaskan ka. Apay nga tangagpay so, mami. Apay nga agpada tinagan mi. Iso na laang, tadda Junior akasilpo tinagan ko. Jak amo, anak. Mataranta akpaykit din. Gapo iti day ta anakan. Nga mas dawak man, mami. Apay nga agkanagan kami. Mami, ayan ka di ti amak. Kunayo idi nga awanan. Natay ka din? Saan ko mat nga imbaga, anatay, anak ko. Awanan iti sidong tati kayat ko asawan. Idi imbagayo nga awanan. Tinagawatak kat natayan. Iswadya akong nagdamdamag, mami. Masapul na pintas ka mat. Tapno presentabli ka ang mangimarcha ka ni Junior inton malam. Malamat nga minti graduation na. Inak basit agpaparlor, mare. Ay na, magagara nakpaykit din. Rumbang laang agpapintas ka. Ni pa'y Junior ti valedictorian. Napapukisak matan ni Junior. Mayat pa'y ti ginatang ko akawis na nga graduar. Anya nga ta, no ni Jake nga agpaiso ti guest speaker. Mangag namat, no yawag danto tinagan ti anak mi. Nang runa, numapan na alaan ti award na kas valedictorian. Kuyugam tumatan ang mapan na dyan tablado. Imposible adi na mangag kan makita. May santo nga adda ijay sango, makialamano kadagiti naganak. Amang kuyog iti anak da nga umawat iti award ti anak da. Ay na, jak may ladawan, no anyan to ti aramidan na, no makita na kayo nga agi na. Zenny, i-videom to man amin ang mapasama.
Pudno ka din nga isurot na kiti ipapan mo ijay kabisera, sir. Apay, di mo ka di kayat. Kunak no kayat mo ang makita ti pasdak ko. Kaya't ko launay, sir. So, nagtaer kayo ita, guest speaker ko naman. Apay, no sa anak agis speaker, naladak. Ani, saan ba ta, sir? Simple kayo nga minudan duma. Itakot desente kayo. Kababain mo't ngamin. Kasangok dagiti principal, supervisor, kan daduma pa'y abisita ti pagadalan. Unmat kat di, sir. Di adal da amin ko naman. Wow! Nagpintas ka ita, mami. Kasla kayo pa'y labalasang. Uray si kamot, anak. Pogi ka. Imala ka ni dadim. Ha? Makitak pa'y nga ta ni dadik, mami. Tsaka mo, anak. Panawan kan gundaway lang ti makaibaga. Intayukit din ije pakangayan ti graduation. Nakasagana tayo mutan. Ag-tricycle tayo laangan. Tani, nagpudot ti darang ti init. Maalang nga ron, inakmang payapay iti tricycle di taigit ti kalsada. Adumat ti aglabas. Ano sambasitan No sikat ti mapan agpayapay iti tricycle, Marizeni. Magagaran ni Junior anapan ijay ayan dagiti kaadalan na kadwa na nga graduar. Ay na, Zeni, agnerbyusak matan. Apay ko mga agnervyos ka. Kuyugam laang mat ni Junior no ag-processional dagiti graduates. Kan, jay gayam ipapanyo ijay tablado para iti panangawat na iti award na. Adda pa'y makagapo. No apay nga agnerbyusak. Anya pa'y kumati pag nervyosam. Nalipatam ka din ti maipapan iti guest speaker. Agkalma ka kadila ang mare. Inton kun, nag-high blood ka lang aron. Tsak manamo. No apay akas to iti mariknak. Ala, ing kayo ijay linyayo, tag video akmat iti asidag. Sige, agpaypayapay ti anak ko, anakalin niya. Mapanak iti asidag na. Ala, darasam, ikatam ti panagnernerbiyos mo. Sige, dita ka pa'y nga rod, mapanakon. Napanang tigayam ken kumarik. Di nan samatan masursurutan ti aramidan na. Gapo iti kunada a guest speaker. Ang video akman kit di. Ano ti makita ka napan sinabat ti principal ti pagadala? Ni Sir Jake. Inyok korda ti kwentas na kas guest speaker. Nagtarlat ta ti loko. I-video man. Ipanda ijay tugaw na iti ayan tin tablado. Mami, apay nga agkalinduusan kayo. Saan mo tunay anapudot? Kwa anak. Jay, sige, magnatan. Magnanti aday ti sanguta. Agturungtan iti na isang rata pagtugawan dagiti graduates kan parents. Makapadanag kayo mat ngamin, mami. Agnernerbiyos kayong samat. Nakalamlam mi istima yo. Kan, ay na, agkalinduusan kayo pa yan. Saanan, anak? Natibgar to'y mamim. Sige, ituloy tati magna. Ala, mami, ijay ti pagtugawan nyo, ta ijayak mat. Sige, anak. Di nakpakadanagan. Inokrad ni Sir Jake ti program ngayon tagtakin ko na. Mabasa na siguro. Ani Junior nga anak na ti mangipay iti valedictory address. Idinto taagi speech mat akas guest speaker. Anya na pasamak. Di na amo nga alalaak iti video. Kastamat ni Lilibet. Madlaw nga stress launay. Talyaw at talyaw ka ni Sir Jake. Gamsaan pa'y anadlaw ni Sir Jake.
Yawag dan dagiti nakagunod iti pangmadayaw. Madamdama, ti anak ko mat ti awagan da. Mapanak to ija intablado. Kat sigurado, makita na kami di Jake. Tanakatakdar akaraman kadagiti mangyaw awat iti awards. Kat ita, di makagunod iti kangatuan a pamadayaw wenno valedictorian kat ni Jake Montes Jr. Tumakdarak, kat mapanak iti intablado. Mabalin ka din arakopan kayo at duha. Nagbayag sinapsapol kayo. Ngam, Jake, adda tayo iti intablado. Uray adda tayo dito intablado. Iwaragawag ko iti intero alubong. Adda kayo tinabayag sinapsapol ko a pamilyak. Anya ka diti mapaspasamak, mami. Anak, iso ni Dadim. Jack ni Namnama, nga iso ti guest speaker iti graduation mo. Daddy? Wani ko. Agsasarita tayo, kalpasan ti graduation. Agyaman ak unay, iti daytoy agundaway nga intadyo kanyak. Ngamsak bay ti amin. Kayat ko ad dumawat iti dispensar, iti napasamak itay. Nagbalinak nga emosyonal. Gaputa babaan daytoy a graduation. Nakitak tinabayagan a sinapsapol ko a pamilyak. Siya ti ama ni Jake Montes Jr. Apay nga awan iti opisina na ni Jake. Uray ti kadwa na ijay. Awan mat. Di na kadiimbaga kada kayo, madam. Ag guest speaker kanumat iti graduation dagiti ubing ijay kabisera. Ita ka din day jay. Imbaga na, kung akno saan pa'y nga ita. Ang kabaw at talaga dahi bakit? Adun ti malipatan na. Saan na ka din nga imbaga no anya nga oras ti sasangpet na? Saan mat, madam? Jack amo no umaypay dito iwan no agdiretso nga agangwi. Anya ka di tinapasamak. Takla at kayo ang nagpukaw ijay syudad. Imay ni mamam ija hotel. Binalaagan na. Ano Jack pa'y pumanaw ija syudad. At dadakas ang mapasamak kada kami ka ni Apong Punso. Jack mat kaya mairaman ni Apong ko. Takaasiman. Iso apin manaw kami. Lading itak. No nagtuok kayo iti anak ta, iti naunday a panawan. Jack malabanan idi ni mama. Tawan pulos laban ko. Kat ita. Kabailamon asalo nga siingan ni mamam. Awan makalapad iti relasyon ta. Uray laksiden nak ni mama. Tadamten bukod ko a negosyo. Kabaalan kayo na suportaran. Isumot lagayam ang nagpatpatayam ni Lilibet na nagpintas a babae. Adapay gayam anak yon. Masikog idin, idi binalaagan ni mama. Kasanon, no balaagan na kayo manan, sir? Saan akon ang mabutang? Mangalak iti bodyguard da nga gina. Ang mga nagbalo ti panunot na, no maamuan na nga dan apo ko na, sir. Daytatisan kong amo. Ibagakan kwa na anasarakak ni Lilibet. Kat awan pulos makalapad iti relasyon mi. Ang kasanon, no saan nga umanugot? Umanugot man no saan. Ikalaysak ni Lilibet. Uray ibaga na nga ifris naman ang tikwarta iti Bangkok. Awan bibiyang ko. Sa bagay, itilasod ti mano atawan, dakkelan ti ornong mo. At dapat yan bukod mo ang negosyo. Kumusta ti panag-guest speaker mo? At dakarkar na napasamak, mama. Nasarakak ijay ni Lilibet, kanti anak mi. Ha? Anak yu ko nam? Masiguradom nga anak mo, ti anak na. Un, mama.
Masikog idi ni Lilibet, idi binalagan nyo. Ita, ti anak mi ti valedictorian iti panagturpos da. Nasaririt nga ubing ti anak mi. Kaing ingas ko launay ti apo ko yo, mama. Kaya't ko makita ti ubing, nupod-numot laeng nga anak mo. Itamot lang, inak idasukunan nga agina. Ngam diyo kumagamden ti agaramid iti may kaniwas, mama. Interesado ak iti ubing, awan bibiyang ko iti inana. No kagurayo ti inana. Kaawatan at diyo makita ti apo ko yo, mama. Nagbalin ay nga ubing ti apo ko yo. No awan ni Lilibet, anang ipasngay kan kuana, mama. Mama, ti apo ko yo. Mabalin ka di nga agmano ak kada kayo, Lola. Kasla ni Jake idi ubing. Malagip ko kat nga ron idi ubing ka, Jake. Jake matinagan ko, Lola. Jake Montes Jr. Oh, ay na, bagay mo launay tinagan mo at Jake Montes Jr. Kastalat na ti itsura ni Daddy, idi kaslakan ka. Apo. Ha? Imala kami nga rod kada kayo napintas, Lola. Napintas kayo ngami. Isagana tayo nga ron ti panagkalay sa damami kan Daddy, maapok. Diyak kaya't apo maanaw ka pa, dito'y pagtaangak. Kablaawan kayo, anak ko. Sapay ko ma, tamadagin na yung tiragsakyo. Kandakpay iti ado nga apo. Oh, anya. Nangagmot imbaga ni mama? Ado ka no nga anak. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay ita alawas na napuluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akaskada. Mary Ann Nalika, Teresa Kalay, Mary Jane Castro, Emily Kalika, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay basa ti Proverbio 26, versikulo 18 kan 19. No alilawom ti padam a tao, samo ko na nga agang angaw kalaeng, arig mo ti agmauyong nga agabal-balay iti makapatay nga armas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mapanak ijay tiyandaan, anak ko. Inakagla ko itinatnatang. Ingka ipastor dagiti kalding kan karnero tayo, ah? Apay nga ipastor ko pay lang, nanang. Ikan tayo langan iti tali. Taywayway langan. Saan akong ngagpastor? Saan amabalin nga itali takaan anak dagiti kalding kan karnero? Amangan numapulipulan da iti tali kat mabekkel da. Numat ibulos, agperdida iti mula. Aduda. Kapilitan nga ron nga agpastora ko na, nanang. Apay ka di adi mo kaya't agpastor. Kasanunwad da umay. Di kun kunada nga ata palubo amang darop kadagiti urbon. Adda kanu dakkal nga ata palubo. Agkaan kadagiti urbon. Isungarod ang masapol nga ingkabantayan. Tapno adda mangabog no adda umay alubo amang kemeg kadagiti urbon. Lumaban ka lumot da iti tao. Ay kat agpaarayat ka, anak ko. Adda umay mang tulong kan ka.
Nay, di ka paimot na pan nagpastor. Jak makapastor ita, tainak makitangdan. Sika ita ti mapanagpastor. Kabutang kutikon kunadang ata palobo, tatang. Sapaysan kanong agmaymaysa. Aggapuda kano ijay bakir. Wen kano, ngam ti aramidam. No makita mga umayin ti lobo, agpukaw kang agpaaraya, tado ti lalaki ijay agtrab-trabaho iti asideg. Umay da katulungan dagijay. Umay da nga ta? Umay da taam mo daan narungsot da ijay alobo. Adda ko mga rud armas ko, tatang. Ubing ka pa'y, tapno maadaan ka iti armas. Agpatulong kalaangan ka dagiti ibagbagak alalaki iti asideg. Mala anak, in ka agpastoren. Dita ka di sa kaanan ti bantay ti pangipasturam kadagita kalding ken karnerom, Barok? Ha? Ay, habakak man na ito'y habakit. Ay, saan nana? Ije kabakiran. Ang mga numaran na am dagiti lobo at dadakkel ijay, Barok. Saan ko akabuteng, nana? Labanak ida. Ay, saan, Barok? Delikado dagijay a lobo. Dadakkel dagijay akas laaso ti itsura da. Panaak ida. Kasano ko mapanaam katawan mo't makitak apanam? Di ka di mabuteng? Saan, nana? Basta siya. Awan kabutang ko. Naglastog nga ubing daytoyan. Awan mo't nga ron armas na. Dito'y kakadingang pastor. Di ka mabutang. Ado ti atap alubo di tabakir. No aduda, agpatulong akto kadagiti lalaki di tasidag. Sa bagay, ado kami matkiti ditang agtrab-trabaho. Nya ka diti aramiden nyo dita. Agminminas kami dita si Dag. Ado kami. Agpukaw kalaang no kasapulam ti tulong mi. Ha? Ay iwan manong. Agpukawak to no adda umay alobo. Kasta, nasaya at tamum tiyawag mo kanyak. O sige nga Rod, panawan ka pa'y dita ay nakapagtrabaho. Ulitak, agpukaw ka no adda agbasak alubo ditoy. Adda kami laang iti asidag. Rabakak man dagiti agminminas. Agpukawak. Ibagak nga adda lobo uray awan. Kita man no may da. Agpukawak. Arayatan dak! Tulungan dak! Adamang tiliw iti urbon dagiti kaldeng! Kan karnero! Tulong! Ayun dagiti lobo, bitoy! Ha? Awan ba di makita mi? Mangrabraba kaglaang manong. Kunak no saan yung amang nagtipukaw ko. Pinadas ko no manggag yung matlaang. Saan mo arumbang ngay rabrabak na ita? Ado kami ngay may tapno tulungan da ka. Numrabak mo matlagayam. Pinadas ko lang mata, manong. Sige, agsubli kayo na iti trabaho yaw. Ay, sinulbag ka nga ubing. Binanog na kami pa yung nagtaray. Sige kakadwa, agsubli kayo. Di mo't gayang bitoy tinagpastor ka dagiti kalding ken karnero. Wana nang, binili ni Densyo nga agpaarayat kadagiti minero iti asideg no adda umay alobo. Ay, kunak, no saan nga iti pagpasturan na. Kasano no awan pagpatulungan na. No adda umatakar alubo. Iso nga ijay tinangibaunan ni Densyo nanang. Amo na ngamin nga adda si dadaan at tumulong ijay. Parikot dito lugar tayo. Dagitag nanaed iti bakir abalang alubo. Ano pun kumaamin dagiti manganup dagita. Tapno awan agdangran ka dagiti urbon ti dingwen tayo. Ay, wen nga rod naranggas nga agpaiso dagijay alubo. Padadaan na biyag, ti pagbiag da. Ay, wen nga rod nanang. Ala, panawan kayo pa'y ditoy. Inakmanan aglako ijay tiyandaan. Ay, yalaan nakman pa'y nga rod iti muskadak. Ay, awanan pag muskadak. Awan ka di madlati may alobo ijay nagpastoram. Awan, tatang.
Rinabak ko dagiti agminminas. Impukaw ko nga adalobo, nga huray awan. Ah, Nagtataray da nga imay iti pagpaspasturak. ay na. Saan mo nga aramidon dayta? Maditi mang rabak kadagiti nataengan. Rabak laang matatang. Ay na, awit da pa iti palakan barita da. Isukan ti aramatan da amang pangor iti lubo. Maditi kasta nga inaramid mo. Ulitek nga ibaga. Maditi mang rabak kadagiti nataengan. Wan tatang, saan kayo nga rodan nga agungat Inton bigat. Ije asidagmed laeng tinagpasturam ti pagpasturam manen. Inakmanen makitangdan. Iso asikapay laeng ti mapan agpastor. Huwag ta nasabat ka dito'y dalan, manang. Adda ka di ibaga, mading ko. Pilyo ni Bitoy nga anak mo. Apay, adda ka di madingay naramid na? Naminduan na kami rinabak. Saan mo't nga rod anasaya at tirabak na? Anya ka di tinrabak na ading? Naminduan nagpaarayat, manang. Kuna na nga da kanu lobo ang nangatakar iti pastor na. Idinapan kami. Awan mo't. Imbaga na kit din namang rabrabak kanulaang. Anya, ay sus, naglukon da nga ubing. Mbay ang tabagbaga ak ading ko. Siya kunti dumawat iti dispensar iti inaramid ni anak ko. Masurun pa'y dagiti kakadwak a lalaki. Ulbud kanu nga ubing. Bagbaga ang man ni Bitoy lakay, nabainanak iti imbaga ni Bogs. Apay, anya ti imbaga na. Namindwa kanu arinabak ida ni Bitoy. Impukaw na kanu nga adda matakar alobo nga uray awan met. Anya? Inulit naman ang tinaramid na. Kat no binagbaga akmet, asaan na arumbang arabakan dagiti nataengan. Inulit na gayam. Day tamot ti imbaga ni Bogs idi nagsabat kami ijay dalan. Nagloko nga ubingan. Nakababain pa'y kadagiti agminminas. Linoko na ida. Nabainanak nga rod lakay. Agasem tanamindwa nga inaramid na. Ay, kababain at talaga. Sumangpet tulaan. Makita na. Ay na, bagbaga amlaeng. Saan mo akabilen? No di na denggan ti pamagbaga. Masapul aparamanan tadno agnakam. Ni kadimanen Bitoy ti pinagpastor mo, manong. Kapilitan inak ngamin makitangdan. Sayang met titangdan ko. Nagdinamag mo tinaramid na kadagiti agminminas. Pinagungtak nga rod. Saan arumba nga kasi tinaramid na? Nangag ko pagsarsaritaan dagiti lalaki aminero. Di na siguron ulitin ading ko, tabi nagbaga akmeten. Nagkarimat adinan ulitin. Amangan no inton agpaarayat kat didan patyan. Saan mat siguro, ading ko? Ay, noing ka agpastor, apok. Saan ka amang rabak ka dagiti nataengan di jay? Lola, pakaragsakak nga ron timang rabak. Pakaragsakam ka di timang bannog iti padam a tao. Uray kumano saan daan nataengan ngamsi ka. Lola, no awan ka no tirabak, awan matiragsak. Ay, dumngeg kakit de iti patigmaan ken ka. Saan na natangken ti ulam? Ayan nga ron ti balon ko, Lola, tayo na ko nagpastor. Adakan ka nun, di talamisaan. Ada matanin kabil ko abalon mo, di tapagbalunan. Inak nga ron din, Lola. Sige, apok. Imbaga ni tatang mo, ano ka no dumakkel, dagiti ipaspastor mo. Mangilako tayo, tagatangem ti kayat mo agatangan. Ha? Kasta ka di, Lola? Sige nga ron. Inakon, tapno dumakkel adagos ti pastor ko. Kat magatang ko ti kayat ko agatangan. Mapana kon, Lola. Sige, agan-anad ka. Ay, maragsakan jay apok. Idi imbagak amagatang na tikayat na agatangan. Angam, anya nga tamat tikayat na agatangan.
Si ka man gaya man ti mapanagpastor. Saan ani tatang mo? Una na. Numabalin la ko mga ibaon kayo. Tanda kayo ti agpastor. Apay ko mga ibaon nakngagpastor iti dingwan niyo. Isu nga ron nga imbagak, ano mabalin la ko ma, nana. Saan mat nga ron ang mabalin? Agpaiso tay kunada nga dapilpilyom nga ubing. Rabak lang mat dayjay, nana. Gamsaan anasaya at arabak. Sa anak nga ubing tapno rabaken nak itikasta. Nana, adda ka di mat dingon nyo? Adda ba ka kenwang? Jay barok mo ti mangipaspastor. Tamangan no adda mga takar alobo. Sigurado asi daan da ti urbon. Umariwawad dagiti pastor ko. Adda sumungad ang nagdakal alobo. Agpaarayatak. Tulong! Tulungan dak! Tulong! Adda lobo! Tulong! Apay ngay, awan mati umay tumulong kanyak. Sapay ado dagiti lobo. Kagatandan dagiti urbon. Tulong! Tulungan dak! Adda lobo! Si dandan dagiti urbon! Tulong! Ado tinaksay ka dagiti urbon. Kasano pa'y amagatang ko ti kayat ko agatangan. Amangan pa'y noong tanak ni tatang. Agawid ak nga ado tinaksay ka dagiti urbon. Anya ngay ti aramidag. Apa yan? Anya tinapasamak? Dara-dara mo't ditoy. Kan agkukurot dagiti pastor mo. Di kayo mat ngamin imay di nagpaarayatak. Ha? Ado ti imay itay alubo. Sindada ti daddo mga urbon. Limaban mo dagiti babag at akalding. Ngamintaray latta ti lubo ti anak da. Awanak namin di taas si dagitay. Tada nang ibaunan da kanyak. Naibagada kanyak anang ngagda ka kanong agpukpukaw. Sandan amamatikan ka. Ipagarob da amang rabraba ka. Kasta ka di. Dayta timbagada. Amangan nurabak mula ang ti panagpatulong mo akas idi. Ita, agpay sumot gayam. Adun tinatay kadagiti pastor mo. Awanan ti ila ko me. Kasano pa ang magatang ko ti kayat ko agatangan. Awanan. Kapilitan ayawid mo dagiti nasugatan na pastor mo. Ado kadakwada ti agdardara ti sugat na. Apay nga ito tinasugatan na dingwan. Ayan dagiti anak da nga urbon. Kuha tatang. Ado nga minti may alobo. Sindada dagiti urbon. Limaban dagiti kalding. Ngam intaray dagiti lubo ti anak ti kalding. Apay adi ka nagpaarayat. Ado umot ti minero iti asidaga. Nagpaarayat ak nga rod. Ngam di damat imay. Impagarup da siguro amang rabrabak ka Iso adida imasidag. Tatang, di tatimbaga ni Manong Bogs. Makitam ita ti resulta ti aramid mo. Saan ngamin nga umno ti rabak mo? Saan ko ka din amagatang ti kayat ko agatangan? Anya pa'y kumangay ti igatang mo. Kat impasidamatan iti lobo ti pastor mo. Awanan ti maited ko. Naliday ka mat, apok. Anya ti parikot. Jakon magatang ti kayat ko agatangan, Lola. Awan mat ngaminan ti urbon nga ilako. Kat, maamiris mo ka din ti bunga ti maday nga aramid mo. Uwan, Lola. Di da kuntal kandag jay alalaki. Gapu iti panangraba ko kadakwada idi. Kat, ulitem ka di pa'y ti inaramid mo. Saanan, Lola? Agbalbaliw akon. Ngamin? Jak magatang ti kayat ko agatangan. Gapu iti aramid ko. Saan kun nga ulitan, Lola? Saanan? Pilyan ti irabak tapno di ka maisagma.
Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isang sagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, hintay ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 18. Di kay agbarbartak, taisot pakadadaulan nyo. Ikagumaan nyo kumakit di, nga agtaeng kada kayo ti Espiritu. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Pamulinawan, pusukin dengan Tuy humas asog agrayo ta sa diyam. Paano no teman? No. Wan, Ah. panunutam, no husto day tang aramidam, Rodel. Si kamar ba? Nalipatak laki nga rudan di tuloy di kantak. Awisen ka kuma amakimisa. Ang nabartak ka manan. Ikit iramraman naklatan na iti kararag mo bakit? Ah. Apay, mabalin aya nga iraman ka. Apay, ti panagkunam, nuin kararagan kan, mapakawan nga ta, dagiti basbasol mo? Awan ba't mo kabasol ko ah? Ay, perfecto ka nga rud no ibagam nga awan basol mo. Kad, da kayo nga ro na makimismisa, nadalos kayo, ha? At least, maiturad mi nga ipaayan ti oras ni Apo Diyos. Siga ngay. Anya ngay ti kabailam nga ipaay iti Apo. Agkarkararag kamot lang ata, sakbay amaturog kan agriing ka. Nakado malalawlawati mo. Mausawan na klaing no kasta ti bagbagam. Di kad nasayaat no mausawan ka, Sana, jak pa'y kayo ti mausawan na niya. taapay mo't. Maawanan natin bilag ni Arak. Ay, kastamlatan, Rodel. Day talatan arak, tinapatagkan ka. Nakasukat ka manang sa dino nga iti papanam. Inak makimisa, agsukat kamot tan tadagasan ta ni nanang. Agkukuyog tayo, amapan makimisa. Masadutak, si kalatan ti mapan. Ay, unay kantes. Kasadut mo, ti makimisa. Masadutak nga rod. Ay, jak amukan ka. Awan pa'y awisen kamot apagustuan nak. Ay, rigatan nyo launay ti oras nga ipaayo iti apo. Ay, di nakman sermonan akas tamanang. Di munto pa'y maawis di asawam. Ita, sermonan nakit din. Di asawam pa'y nga umuna at ti awisam amapan makimisa. Ay, sikapay ti adaganas na amasuron. Ala, no saan mo akayat ti makimisa, awanan maaramidak. Ay, pakabasulak pa'y gayam ti panangawis ko kan ka. Apay asaan mo adi nagas di adim di tabalayda. Dinagas ko, nanang. Makaunget pa'y idi awisak amakimisa kami. Nagsadot mo't amakimisa day ta kabsat mo. Awan mo't araramiden na. No inom ti yawis da kenkwana, nagalistaw. Wen nga rod nanang. Datayo pa'y kit di tidakas no pilitan ida amakimisa. Ugali, dagiti saan aman nakimisa ti kasta. Dilawan da pahikit di dagiti man nakimisa. Sa anak mo't perpekto, nanang, managbasulak mo't. Ang at least maipaayak ti oras ni Apo Diyos. Saan akas kadagiti daduma dita,
Ama ipaayan da iti oras ti panaginom da iti arak. Ngam di da ipaayan iti oras ni Apo Diyos. Manulaang mo't ti may sa oras apan nakimisa. Maanusan dan to pa'y ti agmalmalam nga gininom. Day tantulakat makimisan. Maburing da nga taa. Naragragsak da no arak ti sangsangwen da, nanang. Naimbag ka pa'y mare. Takadwang manang ni pare Lito anak kimisa. Ay, rumbang lang sumurot kanyak mare. Tagasawa kami kat nga rod. Apay asyak kat pulos asaan ko ang maawis ni Rodel. Kasanumat ngamin mare. Arak ti paglaingan na. Dayta nga rod ti parikot ko, pare. Jay la agbartak ti paglaingan na. Saan mo asardingan abagbagaan mare? Iba sa amkit di iti Biblia Namin anon nga inaramid ko ti kasta, mare. Angam, turugan nakmat. Dayta ti parikot ti kaaduan a babae, mare. Ti asawa da analaing nga uminom iti arak. Kat may sa akon iti dayta, pare. Iso ang nagasat ni Mare Marina. Tasikat tinakiasawaan na. Ikararag mulatan ti panagbalbaliw ti asawa, mare. Kat anya payingay, no di kasta, pare. Anda ka di aramidam ita, Tess? Awan manong, apay ka di? Mapantamaki inumadyayan da Marcelo. Apay, inawis da ka? Uy, Kababay insamot. Sandak mo't nga inawis. imbaga da nga rod adagasin ka. Tapno adamot lakadwak nga agawin. O sige manong, mabiit lang ang nga rod tagpilasak. Ala, agawaam. Ay, narabyan ako na napan nag-repair iti TV da Robert. Baglakit din, tawit ko ti cellphone ko. Ay, at da pag flashlight ko. Ay, nagsipngat ti dalan. Ne. Ay, unay. Ay, da pare Rodel kan ti kabsat ti asawa na day tamasabat ko. Agsinsin na labay da. Ay, nabartak da. Ay, unayin ang naggalas akitaan ti itsura da. Ay. Siga magamit na parilinaw. Nagapuam. Kwa pare. Napanak nag-repair iti TV. Basta ka rin. Alam na. Labasan na kanta dayo pa ti pagnarmay. Sapay nabartek ti kadwak. Anyan, nabartak. Sikat din nabartak. Sige pare. Labasan na ka na. Talagaan nagalas akitaan ti itsura da. Day tamat ates. At day jay abroad ti asawa ng agrigrigat. Ngam, kastakit din ti aramiden na. Imbag man, tanasurutan pa'y tidalan mo anagawid si ka, Rodel? No kadwak nitis akabsat mo ang nagawid. Nagyunom kayo manan? Kuwan, inawis ko Tapno na kadwak nga ginom. Enton kwan, sabalin tinang ipapanan dagiti makakit-kita kada kayo. No kasta nga agkuy-kuyog kayo amapan aginom. Awan bibiyang dan. Kan awan mat bibiyang ko. Tinapatag, awan ar-aramidon mi. Kat, kastalat tangarudan ti aramidyo. Agaw ka man gindi tanay. Mabisina kon bakit? Ay, nalakay. Kaano nga ta ti panagbaliw mo? Ano ko ba ti baliwak nga katawan mo't madingar aramidag? Ti panagbarbartek mo ti ibagbagak amadi nga aramid mo. Bagbagaam man ti asawam asaan ang makikuy-kuyog kanites. Sabalin dagiti madamdamag ko. Imposible ka no asaan da addaan iti relasyon. Gapo iti panagin inumda. Bagbaga akmat, nanang. Ngam di nakmat dengdenggan. Ngam, saan nga taapo may ti chismes? Saan mo't siguro, nanang? Adamot asawa ni Tess. Alangan mo't nga agaramid iti pakadadaulan na. Ay, saan mo lang nga ammo no agpaisaw? Mamartak laang ti asawak. Ngam amok nga awan hilig na iti babae.
Nitisman ti mapan ko kasaaw. Ay nariga taon. Ang mga nudumanon iti asawa na ti chismes dito ayan tayaw. Nasaysaya at pay, no iso nga agpayso ti kasauyo, nanang. Apay nanang, Kaya't ka ang makasarita. may papanitian niya. Maipapan iti mangmangagaw asarsaritaan dagiti tao. Anya maninday ta amang mangagyo aya. Sarda nga mo ti makikuykuyog ka ni Rodel nga aginom. Taapay mo't nanang. Imposible ka no asaan kayo ang maadaan iti relasyon. No kanayon kayong agkuyog ang mapan aginom. Nalalaing kat dagitan ngam iti siya. Anya kumaga po ngay, kat amukmat nga asawa ti kabsat ko, kan adamot asawa. Iso nga rod atap no maliklikan ti ado asao. Isardeng mo ti makikuykuyog kan ni Rodel. Ay nananang, no aramidak dayta, kas kumutla inaklunen akas tanto ti mapasamak. Adamot panunot ko Anya aga po ngay apumatulak iti asawa ti kabsat ko. Panagkunak, nasken ka sa umon ti asawa, Mare. Ibagam aliklikan ng ti makikuyog ka ni Tess. Kasano no adda makaydanon iti asawa ni Tess kat mamati mat ti asawa na. Sige, Mare. Bayam, ta ipakaawat ko ang naimbag kan nila kay ko day ta abanag. Kontrolam mat nga nila kay mo, Mare. No nasken abala agam, aramidem. Tano baybay amlatan, ay awan karkarwan na laeng tikas jay nga aramid na. Sige, Mare. Kat agyaman ak iti balakad mo. Sabali nga minan dagiti madamdamag kumari. Nakababain ti kasdi asasawon dagiti tao. Kuna nila kay ko, uray isuan nakakita kat maalasan iti kasdi nga style da. Agsinsin na labay da dita kalsada amagmag na numabartag da. Sige, Mare. Takasaok nila kay ko. Rodel, agwarwarasan ti chismis, maipapan kada kayo iti kabsat ko. Awan bibiyang ko dita, chismis. Tawan mo't kinagpayso na. Awan no awan. Ngam isuday ta ti pakadadaulan nyo. Kasanon no dumanon iti asawa ni Tess. Akit adakin ko na ano mamati. Mas tawan dakas ng aramid mi. Ora man ka dagkurad ti dadakas ng aramid na. Saan ka di adakas nga aramid di agbartak? Uray agbarbarte kak, tawan madingar aramide. Apay ngay, anya tipet sa itan. Ngam saan mo't nga agpawit nila kay. Sigod mo't ano kastoy apet sakit agpawitan. Tinasayaan, awagak man kete. The number you have dialed is either unattended or Apay out ngay, of coverage area. saan kumatan ang maawagan ti number na? Ulitak manin nga awagan. The number you have dialed is either unattended Awan or ka out talaga. of coverage area. Anya nga ta tinapasamak iti asawak. Apay asaan kumatan ang maawagan? Apay nginanang, jak mo't maawagan ti asawak. Anya, saan ka di akadagito'y apit sa ti panagpawit na? Wala nang, ngam aging gaita kat saan pa'y anagpawit. Ay una yan. Ay makapadanag mo't no kasta. Imbag kumamot no makasaom. Tapno ammom no anyaga po asaan ang nagpawit. Ang mga noad damot tinadamag na nga agpaiso nanang kat nagpasugnudan. Ay, ibagbagak tumat nga minkan ka. Ay, salbag tumot na gita at chismosa. Apay ngay bakit? Agkakatilak mo tan. Ay, kat agkurad ka nga tana. Anya? Apay ko mga agkuradak katawan mo't madinga aramid ko. Ay, kinunak lang nga rudan, amadi nga aramid ti aginom. Nagkatil. Ay, kadwa anak man bakit? Kahit ko tagpa-check up. Ang mga nadalang na ikontra akin na ko. Nakasarita kun ti asawak nanang. Agpaiso ti atap tayong adda nakadanon kan kwa na asaw dagiti chismosa. Kat imbagam kumaasaan apod no Awanan nanang, gimuran ti asawak.
At dapay ngamin nagisend kan ko na iti picture ko na barbarte ka. Day ta, ti magangganab mo iti kinabartek mo. Kasano kita nanang? Di nakmutin pauitan ti asawa. Apay, awan urnong mo kadagiti impaw-pawit na. Awan ananang. Ay unay kantes. Kasano kapaitan? Kapilitan nga agsapol ka iti panggedam. Kapilitan nanang. Madmadlaw ko. Asaan ka unayan arumrumwar amapan aginom, Rodel? Mabainak ka po karagiti kurad ko. Asaan nga agim imbag? Tinumar mo dagiti reseta ti doktor. Ngam-apay nga'y akas talata. Ay, uray la agdandanom dagita kurad mo. Madlaw ko nga rod ano makapanganak iti may kontrak at aggagatilda. Amangan no dosam daytan. Gapo iti kanayon a panaginom mo iti arak. Iso nga rod ngin sardeng kung taginom bakit. Uray mat ni Tess nga ading ko. Insiinan ti asawa na. Kat nakakaasi itan a makitang tangdan. Idin to ta idikat pawpawitan ti asawa na. Pulos asaan na makitangdan. Huwag nga rod bakit. Nadadal ti biyak na gapo iti arak. Iso asi ka. Saan mon nga orayan a madadaal kamat? Si kamat bakit? Dadalak lang nga rodan. Gapo karagito na. Isong organ sardang kung taginom. Gapo ta nadadaalan nagiti kulil ko. Nagalasakitaan. Madurman pa yan nagiti makakita. Yeah. Iso atong palam ti imbaga ti doktor. Tabarang agimbag ka pa'y. Kan agkararag ka ni Apo Diyos. Tapno agasan na, day takurad mo. Awan na sayaat nga ipaay ti panagbartek. Imbes nga agbartek, mang panunot tay kit di iti pamuspusan, tapno mapasayaat tayo ti biyag tayo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.